lepa naidaba matamna kanabusu ngaiba leitabana handakisu Ningol Chakouba Thongzilda thillade COVID-19 gi akanba saitheng marakta mamangi sahi gi Ningol Chakouba haukraba matungda handaksu pomloi loiba haibadudi leitriba COVID-19 gi marakta Ningol Chakouba su thungzilade Manipur Legislative Assembly ki General Election mangoina na thungzilabani COVID-19 gi saitheng leigera leiroira mikhal gi irang leigera leiroira Ningol Chakouba haibasimati Manipur da leiriba Manipuri pumnamaki lu tongda yauduna leiraba thamoi ki marakta leiriba mari leinaba kumaini Mayum makai panduna yumnak sagai hongduna leikraba Ningol oibisingbu khori naupam tatuna leikraba mapam lamdamda leihoriba mapa mapan mabung moppa singna sahi amagi manungda amuktang sak kauduna sakjara ama haraukta yamna chaminabani wahanthok yamna leibaga loinana Manipurdadi masidagi hena luna amadi lumna launaba atopa kumai leitre hainai yamna lumna launaba asina maram oiduna hana Manipurda khundariba papungoi phurup singi kumai ni haina launaramba adu hojikti kumai asiki nungda seliba Israel aduna maram oiduna Manipurda khundariba phurup pumnamaki oiba kumai oire chakchara ama haraukta yamna chamina babu karigi yamna lumna laugadawribano haina khangdaba singna hangba yai maramdi chak chamina babu akaknaba numit haiban naidana hanjen pangchata chamina ba yai Adubo, sahi amagi manungda amuktang lakpa hiyanggai ki nini panbagi Ningol Chakouba gi sakti pangsada samina bayaba makhalgi sak adudi natte. Numit asigi dama mapam lamdam thadokduna yumnak sagai hongduna leikhrabi singna sahi chupna kaurang na ngaituna leinei mapa mapan machin mana oiba singna su yumnak sagai hongkhrabi Ningol oibi singbu sakjara ama chamina naba numit asitabu kaurang na ngaituna leinei masida sunnate Ningol oibi singna mapam lamdamda pokpadagi mayum panjangai phawbada loinarakpa tinarakpa masung mamanabi pumnamak numit asidati soidana unarakani haiduna yamna khoirangna kaurangna ngainadi bani yamna koithoktrabasu haukiba punsiki wari haujiki wari pumnamakka sagonana nungsi sanabagi mari amuk hana sagatbagi amadi purakpagi numitni Machina maram oiduna Ningol oibisingna angamba asa athaksing matam amaki mayum oirabasu mapam lamdam oikraba maphamduda lakpada puraktuna mayamda khudol tawribani mapam gi miyosingna su adumangai macha masal oiribiluga hauba hautaba chakjara ama pulap chaminabaga loinana angamba polamsing khudol tamlibani haina basulei Ningol oibisingna mayum makai pankraba matungda mapam gi miyosingda natana mapam lamdamga khwaidagi hena ajetpa mari thambada khwaidagi hena maru oiribasi nungsi sanaba haibasini asigumba nungsi sanaba asibu kaidana thamliba thauramsinggi manungda Ningol Chakouba haiba asina oibana Ningol Chakoubadi phurup amakhaki oirambagi mahutta haujekti Manipurda khundaminariba phurup pumnamaki khwaidagi hena maru oiba thauram ama oirakliba Haujikti Manipurda khundariba tongan ba phurup singi marakta nungsi sanaba purakpagi thauram haibadosu Ningol Chakouba na oire Karigumbada thabana maram oiduna Chakoubagi numitta sayetnaba laktabasu natte nini supali nongma supali haiduna matam hongdoknabasu yaudaba natte amaromda amukshu sayen ngahen numit oibana numit hongdoknabasu yawi Karigumbadana kana gumbagi thadoknaba yataba thabak thanana maram oiduna numit hongdoknabasu yawi adubu Misi minagumba tangai padaba phibam leiba natrabati sahi amada amuktang thokpa Ningol Chakouba haibasimati Ningol singi thamoidagi biba singi thamoidagi thidoktuna puthokhibati oithoktre haina belei yamna kuina haina raklabani Chakoubagi dakhina ki hidana rakpada Ningol oibi kayada natana Ningol pokpa imungi mapa mapan mabung moppa sing Ningol Chakouba lakani khanbada khangamdaba jaithengna hek yairei Masina maram oiduna Chakoubagi nungda jeliba isel phawba karisu thawoidabagum tawba yaure dakhina ki hidana rakpada khangamdaba jaithengna hek yairei haiba wafam sida achumba kaya yaurubasu masina Ningol Chakoubagi nungda jeliba isel adubu thaidok hanba ngamba haiba simati oithokpa natte mapa mama machil manaw homin kabina rakpasingi marakta hanadagi lelikliba nungsinabagi mari thambaga loinana amukka hena chechinhanba haiba sida dakhina ki hidana bana haijinba ngamba natte adunabu laire ina khunba haiba leitana Chakoubagi numitabu kaurangna ngaiduna leinaribani hujikti ngainarakpa numit adusu kuisilaktre Malim sin betungna sandorakhiba COVID-19 gi saithengsu lamdam asiki miyamna adumak mayokna tuna leidi
तरानिथोई सुबह स्टेट असेंबली मिखल की मतमसु असुम नक्सिलपग लोइनना कोविड-19 की अकीबसु थयाई नखरे मिखल न कोविड की हेन लूना लौनरक्लब मतमसिदा निंगोल चाकौबना कोविड पो कीगने हाइबगी थाजबसु लेते कोविड न सिगाई किबसिंग निंगोल चाकौबना फोजिनगदौरिबनी तौबतबो हेन फिबम सोकना सिगाई किदनबा यामना चेक्सिनबग लोइनना सिलाई तौकी हाइबा फावब खंगदना फोजिननबा अइखोई पुन्ना होनमिनबा ताई